Suatu hari, Rasulullah memberikan sebuah teka-teki kepada para sahabatnya. Beliau berkata, "Siapa di antara kalian yang dapat menghatamkan Al-Quran, yakni 30 juzuk dalam masa 2 hingga 3 minit?" Para sahabat terkejut mendengar teka-teki tersebut. Umar bin Khattab lalu berkata, "Ya Rasulullah, perkara itu mustahil untuk kita lakukan." Lalu Rasulullah menjawab, "Sebenarnya kalian boleh melakukannya." Tidak lama kemudian, Ali bin Abi Talib yang pada waktu itu masih kecil mengangkat tangannya lalu berkata, "Saya boleh ya Rasulullah?" Rasulullah pun berkata, "Ali, silakan." Ali kemudian membaca surah Al-Ikhlas sehingga selesai sebanyak 3 kali. Rasulullah lalu bersabda, "Barang siapa membaca surah Al-Ikhlas sebanyak 1 kali, pahalanya sama dengan membaca Al-Quran 10 juzuk. Jadi, barang siapa yang membaca surah Al-Ikhlas sebanyak 3 kali, pahalanya sama dengan telah menghatamkan Al-Quran 30 juzuk. Salah seorang syekh memiliki beberapa orang murid. Namun begitu, beliau memberikan perhatian yang lebih pada salah seorang muridnya. Hal ini membuatkan murid-muridnya yang lain berasa iri hati. Mereka pun berasa tidak senang hati dan protes pada sang guru yang biasa dipanggil syekh itu. Pada suatu hari, sang guru lalu memanggil semua muridnya kerana berniat untuk menguji mereka. Beliau memberikan seekor burung kepada setiap murid dan menyuruh mereka menyembelih burung itu di tempat yang tidak terlihat oleh sesiapa pun. Maka para murid pun berangkat melaksanakan tugas yang diberikan oleh gurunya itu. Di antara mereka, ada yang pergi ke puncak bukit, ada yang pergi ke gua terpencil, bahkan ada yang pergi di sebalik pepohonan tinggi yang tersembunyi. Ketika merasa tidak ada yang melihat, mereka segera menyembelih burung yang dibawanya. Tak lama kemudian, mereka kembali dengan membawa burung sembelihannya, kecuali sang murid kesayangan sang guru. Syekh lalu bertanya kepadanya, "Kenapa kamu tidak menyembelih burung itu?" Murid kesayangan itu menjawab, "Tadi guru menyuruhku menyembelih burung di tempat yang tak terlihat oleh sesiapa pun. Tapi aku tak dapat menemukan tempat seperti itu. Allah berada di mana-mana dan akan melihat perbuatanku." Mendengar penjelasan sang murid, Syekh lalu berkata pada murid yang lain, "Kini kalian semua tahu kenapa aku menyayangi dan memberikan perhatian lebih kepadanya." Saat berada di masjid, Rasulullah SAW didatangi oleh salah seorang para sahabat. Ia mengadu kerana merasa sangat sukar untuk melaksanakan solat dengan khusyuk. Rasulullah lalu berkata, "Tidak ada orang yang dapat khusyuk solatnya dari awal hingga akhir." Tiba-tiba, Ali bin Abi Talib berkata, "Ada ya Rasul, aku boleh melakukannya." Rasulullah pun berkata, "Baiklah, jika kamu benar-benar boleh solat dengan khusyuk, aku akan memberimu serbanku sebagai hadiah." Ali pun segera melaksanakan solat. Namun, setelah selesai, Rasulullah memandang Ali dan bertanya kepadanya, "Adakah kamu boleh solat dengan khusyuk, wahai Ali?" "Kamu benar ya Rasul, aku tidak dapat melakukannya. Ketika hendak memberi salam, aku teringat akan janjimu yang akan memberikan serban sebagai hadiah. Ketika itu, aku tidak dapat khusyuk." Rasulullah mengatakan bahawa khusyuk itu bukan perkara yang mudah.
ketika fikiran sudah terbawa urusan lain semasa solat, maka dengan segera kita perlu kembali semula kepada solat. Jadi, khusyuklah kita dalam solat. Hasan dan Husain adalah cucu kesayangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka dikenali kerana memiliki akhlak yang sangat mulia. Di antaranya, mereka sangat menghormati orang yang lebih tua. Suatu ketika, Hasan dan Husain melihat seorang lelaki tua sedang berwuduk. Namun, caranya mengambil wuduk banyak yang salah. Bahkan, cara solatnya pun tidak sempurna. Melihat perbuatan itu, Hasan dan Husain ingin menegurnya, tetapi mereka takut lelaki tua itu merasa tersinggung. Hasan dan Husain lalu berfikir. Tidak lama kemudian, mereka berpura-pura bertengkar dan meminta lelaki itu untuk menentukan siapa yang paling benar di antara keduanya tentang cara berwuduk dan solat mereka. Lelaki itu terkejut ketika menyaksikan pertengkaran Hasan dan Husain. Dia terus menyedari bahawa sebenarnya dialah yang keliru dalam cara berwuduk. Dia pun mengakuinya pada Hasan dan Husain. Hasan dan Husain akhirnya merasa lega kerana mereka akhirnya dapat menyedarkan kesilapan lelaki tua itu tanpa menyinggung perasaannya. Salah seorang pemerintah dinasti Fatimiyah bernama Al-Hakim Al-Fatimi memiliki kekuasaan yang sangat besar. Namun sayang, dia menganggap dirinya sebagai Tuhan. Al-Hakim mempengaruhi rakyatnya agar mengakuinya sebagai Tuhan. Bahkan, ia akan memberikan hadiah pada orang yang mengikuti perintahnya. Selain itu, setiap kali mengirim surat pada orang lain, dia selalu mendahului tulisannya dengan kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Kalimat itu sebagai pengganti dari kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Allah lalu mengirimkan lalat dalam jumlah yang sangat banyak. Lalat-lalat itu mengerubuti tubuh Al-Hakim sebagai balasan atas pelekihannya terhadap Islam. Al-Hakim pun tak berdaya. Kali ini, dia benar-benar rasa dipermalukan. Selama ini, dia terkenal sebagai seorang yang gagah berani. Bahkan, ia selalu mampu mengalahkan musuh dengan mudah. Sekarang, pasukan lalat yang selama ini dianggap remeh orang ternyata telah membuatnya tak berdaya. Sementara itu, rakyatnya menyedari bahawa apa yang dilakukan mereka itu adalah salah. Mereka akhirnya kembali pada ajaran Allah. Hal ini membuatkan Al-Hakim takut rakyatnya marah. Akhirnya, Al-Hakim meninggalkan kekuasaan yang selama ini dibanggakannya. Saya nasihatkan diri saya dan tuan-tuan, kita bangun tengah malam, malas sembahyang sunat, tak apa. Kita cuma panggil Allah je. Bangun tengah malam, tuan-tuan malas nak ambil wuduk, tuan-tuan duduk sekejap, tuan-tuan panggil Allah. Sambil tuan-tuan sebut nama Allah, tuan-tuan cakap dalam hati tuan-tuan, Ya Allah, dosa aku banyak, ampunkanlah. Tuan-tuan sebut nama Allah, tuan-tuan cakap dalam hati tuan-tuan, Ya Allah, salahku banyak, Ya Allah, maafkanlah. Ya Allah, salahku banyak, Ya Allah, maafkanlah. Ya Allah, salahku banyak, Ya Allah, maafkanlah. Ya Allah, dulu aku lalai, Kau bagi aku umur, Kau bagi aku rezeki, aku tak pernah tolak pun. Kau bagi aku harta, aku ambil. Kau bagi aku sihat, aku ambil. Tapi aku tak pernah dekat dengan Kau. Ya Allah, jauh dengan Kau, Ya Allah. Umur aku makin lama makin hampir dengan kematian. Tapi aku seolah-olah tidak mengingati akan kematian, Ya Allah. Ya Allah, apa yang ada pada aku sekarang yang Kau bagi, terima kasihlah.
sayang. Terima kasih ya Allah. Terima kasih ya Allah. Terima kasih. Mudah-mudahan bila kita selalu panggil Allah, kita masuk dalam golongan yang Allah sayang.